E apertura di loke ta trata Secrets Aruba na San Nicolas, cu ta planea pa fin di aña aki, caminda cu e prome 300 cambernan lo habri. Mi tin cu bisa cu pa mi naturalmente ta un placer, ta un orguyo y un felicidad masha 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 grandi mes. Ta un proyecto cu pa añas a traha riba djele. Boso ta corda tempo cu nos a papia cu Bahia Principe pa bin Aruba. No ta un secreto cu mi ta kere tur gobierno desde nos staatsaparte a purba traha varios blokinan a wordo poni, varios prome piedranan a wordo poni pa diferente proyectonan pariba di nos isla. Lamentablemente esakinan no por a concretisa y na 2018 nos a cuminsa di biaha cu negociacionnan e tempo ey cu e grupo di Martinon, cu ta e grupo cu ta desaroyando e proyecto aki na San Nicolas, y na 2019 mi tabatin e honor, prome cu mi a retira for di politica, pa por a haci apertura y naturalmente percura pa e grupo aki establece su mes na Aruba. Un grupo serio, un grupo cu mayoria di prensa tabatin honor tambe di bishita hunto cu mi persona nan facilidadnan na Republica Dominicano, caminda cu nan a mustra seriedad, compromiso cu Aruba, un proyecto cu practicamente ora tabata cla pa ranca sali, manera boso sa, na final di 2019. 3 luna despues nos a haya nos den un periodo di Covid, caminda cu e proyecto aki a tranca pa mas cu un aña y mei, cu tur e consecuencianan cu tabata tin, caminda cu gastonan di construccion naturalmente a bira hopi mas grandi, 30% pa 40% mas caro, y mi ta contento cu e hendenan a keda cu confiansa den pais Aruba. Despues di esey tabatin retonan pa loke ta trata diferente casonan den corte. Mi ta sumamente contento cu tempo nos a percura pa e hotel aki, desaroyadornan aki bin Aruba, a percura pa tur permiso tabata corectamente duna y di nan parti tambe nan a percura pa cumpli cu tur e condicionnan cu tabata tin poni pa Aruba. E tempo ey, boso ta corda, hasta un screening completo a wordo haci door di Banco Central, door di VDA. Mi ta kere ta un di e gruponan cu mas a wordo gescreen prome cu yega Aruba, y tur esakinan nan a pasa y awe nos ta papia di un apertura pa un proyecto pa San Nicolas cu ta bay bira un game changer pa e pueblo di San Nicolas y pa Aruba en general pa loke ta trata su economia. E tempo ey a haci varios estudio, a percura di parti di PricewaterhouseCoopers como tambe di parti di Aruba Investment Bank pa estudionan wordo haci kico e spin-off effect ta bay ta pa San Nicolas y economia di pais Aruba. Ningun hende no ta ni imagina nan mes ainda ki diferencia esaki ta bay haci pa San Nicolas una bes cu e hotel aki ta den operacion.